Бугюн, Аллагь буюрса, 12-синде декабрни 2008-нчи йыл, ваъзабыз аврувну ва аврув гёрме бармакъны гьакъында. Къардашлар, къайсыбыз да аврумагъа сюймейбиз, амма аврумакъ ахыратыбыз учун пайдалыдыр. Аврув адамны гюнагьларын тёгедир. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «ما من مسلم يصيبه أذى من مرض فما سواه إلا حط الله به سيئاته كما تحط الشجرة ورقها». رواه البخاري ومسلم. Бусурман гишиге оьзюню къаркъарасына къыйынлыкъ тийсе, аврув болуп ва башгъа затдан, Аллагьу Таала шо гишини гюнагьларын тёгедир, терек оьзюню япырагъын тёгеген йимик. Авруп, сав заманында этеген яхшы амалларын этип болмаса, этген деп языладыр. إذا ابتلى الله عز وجل العبد المسلم ببلاء في جسده إلى آخر الحديث الذي رواه أحمد ورواته ثقات. Аллагьу Таала, деп айта Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам, Аллагьу Таала сынаса оьзюню бусурман къулун, чархына бир къыйынлыкъ салып, Аллагьу Таала айтадыр малайикге: «Яз шону этеген яхшы амалын, оьзю сав заманында этеген яхшы амалын, гьали авруп этип болмайгъан, шону яз этген деп айтып», — деп буюрадыр Аллагьу Таала малайикге. Сонг шо аврувундан сав этсе, Аллагьу Таала шону чайып тазалайдыр. Шо аврувундан алса, Аллагьу Таала шону гюнагьларындан гечип рагьмат этедир деген. Бу да токъташгъан гьадис. Аврувгъа сабурлукъ этген гишиге женнетден къайры зат ёкъдур. Ата айта, Ибну Аббас магъа айтды дей, разияллагьу ангьума: «Мен сагъа женнет агьлю къатынны гёрсетейимми?» — деп айтды дей. Мен айтдым дей: «Гёрсет», — деп. Шо заман: «Муна шу къара къатын», — деп, бир негр къатынны гёрсетди дей. «Шу, — деп айтды дей Ибну Аббас, — Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа гелген эди шу къара къатын. Мен аврув тута, шулай аврув тутуп ташланып къаламан, уьстюм ачылып къала, магъа дуа эт, Аллагьгъа магъа савлукъ булан дуа эт деп гелген эди. Пайхаммар алайгьиссалам айтды шу къатынгъа: „Сюемисен, сабурлукъ эт, сагъа женнет болажакъ. Сюемисен, дуа этейим“, — деп айтды, савлукъ булан». Шо заман шо къатын: «Къой, сабурлукъ этейим алайса», — деп, дуа этдирмей гетди. «Муна шу женнет агьлю къатын, гёрме сюемисен?» — деп, шону гёрсетди деп айта Ата, дагъы Ибну Аббас оьзюгер. Бу да Бухари, Муслимде бар. Муна шулай, къардашлар, аврувгъа Аллагьны уллу рагьмусу болагъан йимик, аврувну гёрме баргъан гишиге де Аллагьны уллу разилиги боладыр. Аврувну гёрме бармакъ Аллагьны гёрме бармакъ йимикдир. Шону гертилей гьадисун къудси, Аллагьу Тааланы сёзю, оьзю Муслим риваят этген: «إن الله عز وجل يقول يوم القيامة: يا ابن آدم مرضت فلم تعدني» إلى آخر الحديث. Аллагьу Таала къыямат гюн айтажакъ: «Гьей адамны уланы, мен аврудум, мени гёрме гелмединг», — деп. О заман о гиши айтажакъ: «Гьей Есим, сени нечик гёрме гелейим, сен аламланы еси де болуп», — деп. О заман Аллагьу Таала айтажакъ: «Сен билмедингми, палан къулум мени авругъан эди, сен шону гёрме бармадынг. Сен билмедингми, сен шону гёрме баргъан эдинг буса, мени шону ягъында табажакъ эдинг», — деп. Гёресиз, авругъан гишини ерине Аллагьу Таала оьзюню салып сёйледи. Нечик затдыр аврумакъ да, аврувну гёрме бармакъ да. Аврув гёрме баргъан гишини кёкден малайиклер къутлайдыр. «من عاد مريضا ناداه مناد من السماء طبت وطاب ممشاك وتبوأت من الجنة منزلا». رواه ابن ماجه والحديث صحيح. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: ким аврувну гёрме барса, кёкден шогъар къычырагъан малайик къычыражакъ: «Нече де яхшы иш этдинг, нече де яхшы юрюшюнг де болду, алгъан абатларынг да, женнетден сагъа бир къонакълыкъ да онгардынг, къонакълыкъ тепсиде», — деп, шолай малайик тавуш этежек. Аврув гёрме баргъан гишиге 70 000 малайик дуа этедир. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, Турмузи риваят этип токъташгъан гьадис: «ما من مسلم يعود مسلما» إلى آخر الحديث. Ким бусурман адам бусурман адамны авругъанда гёрме барса, эртен, Шогъар 70 000 малайик шо гёрме баргъан гишиге ахшам болгъунча дуа этер. Ким авруйгъан гишини, бусурман гишини ахшам гёрме барса, 70 000 малайик шо аврув гёрме баргъан гишиге эртен болгъунча дуа этер дей. Аврув гёрме баргъан гишиге 70 000 малайик сав гюн дуа этип тура буса, авруйгъан гишиге нечик бола экен? Гёресиз, къардашлар, аврумакъ да, аврув гёрме бармакъ да Аллагьны ягъында нечик уллу саваплы затдыр. Аллагь насип этсин аврусакъ сабурлукъ этмеге, аврувну гёрме барсакъ, айыпдан къутулмакъ учун бармай, Аллагь учун бармагъа. Къардашлар, аврувгъа сабурлукъ этегенлени имамы Айюб пайхаммардыр, алайгьиссалам. Авруйгъан адам Айюб пайхаммарны эсине алса, сабурлукъ этмеге кёмек болур, Аллагьны изнусу булан. Айюб пайхаммар, алайгьиссалам, 18 йыл авругъан деп бар. Огъар къатыны айтгъанда, дуа этсенг ярамаймы, Аллагьгъа савлукъ тилеп деп, ол айтгъан: «Нече йыл Аллагь бизин къойду савлукъ булан, эркинлик булан?» — деп. Къатыны айтгъан: «80 йыл къойду», — деп. Айюб алайгьиссалам айтгъан: «Аллагьдан уяламан, шунча заман мени сав къоюп, гьали аврутгъанда магъа савлукъ тилеме, Аллагьдан уяламан», — деген. Шолай аврувгъа сабурлукъ этген саялы, Аллагьу Таала да Айюб алайгьиссаламны Къуранда шулай айтып макътагъан: «إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب». Биз, деп айта Аллагьу Таала, о Айюбну сабурлукъ этегенлерден тапдыкъ. Нече де яхшы къулдур о Айюб. Оьзю де Аллагьгъа гьар заман къайтып, Аллагьны разилигин талап этип турагъан деп, шулай макътав этген. Аллагь бизге аврусакъ сабурлукъ этмеге, сав болсакъ Аллагьгъа шюкюр этмеге Аллагь тавфикъ, гюч берсин. Бусурманланы авруйгъанларына Аллагь шипа этсин. Бу сыйлы жума гюнню гьюрмет учун, бу сыйлы къурбан гюнлени, байрам гюнлени гьюрмет учун. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагь.